Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sainitaka ena mataka nikua na noda iliuliu ni matanitu, Voreqe Bainimarama, na veidinadinati ena matabose ni Melanesia Spearhead Group kei na jeameni ni matabose ni MSG. Vakaraitaka o Bainimarama ni veidinadinati oqo e solia e dua na sala ni veiwekani vinaka ni oti na veika dredre e sotavi ena rua na matanitu oqo. E tukuni ena loma ni lima na yabaki sa oti ni veivoli ena loma ni rua na matanitu oqo, e tubu mai na 73 na pasede ki na 143.4 na milioni na dola. Kuria na noda iliuliu ni matanitu ni dodonu meda na vakavinakataka cake na veiwekani oqo. Levu sara na veimatanitu era gadreva mera na veivuke ena ruku ni parokaramu ka vakatokai na Adopt a School Program. Oqo e salamuria tiko ga na nodrau sainitaka na mata ni matanitu o Japani ki na noda vanua, Takuji Hanatani, kei na minisita ni veika vakailavo, Aiyaz Sayed-Khaiyum, e dua na konitaraki me na solia na matanitu o Japani e 3.1 na milioni na dola ki na va na koronivuli ena primary. Na veikoronivuli era vukei oqo e oka kina na Koronubu Sangam, Toko Primary, Balevuto Public kei Navatusila District. Dua na leqa e sotava tiko vakalevu ena gauna oqo na matabose ni veitauni ena noda vanua, sa i koya na kena sega ni dau saumi na ivakacavacava. Vakaraitaka na vunivola tudei ena taudaku ni veikoro lelevu, Joshua Wycliffe, ni vuqa na matabose e tiko sara ena 50,000 na dola na veika e sega tu ni saumi. Era tiko ena dua na vuli siga rua na ivakalesilesi ena veimatabose ni tauni ena noda vanua ena kena sagai me wali na leqa oqo. Ki na qito, rau kila deivaki o Jasa Veremalua kei Jerry Tuwai na itavi e rau sa vakacolati kina ena sotasota e rua sa tu e matadrau. Oti oqo e vitu na yabaki ena nona qaqa na noda matatimi ena sotasota mai Wellington, ka ra nuidei na cauravou ena vuku ni kena rawati na qaqa. Era na biubiu tiko na noda matatimi ki Niusiladi ena Tusiti mai oqo. Viti rau na sota kei na timi ni Ositerelia ena imatai ni qito vakatobu ni vo e 14 na miniti me 10 na kaloko ena mataka ni Siga Vakarauwai mai oqo. Rawa ni o na sarava na sotasota oqo ena FBC TV, e rawa tale ga ni o na rogoca na kaburaki ni qito nei Viti ena siteseni na Radio Fiji One. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena kena ikuri e rawa ni o na sema ena siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Me noda vata na kalougata ena mua ni macawa. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea dau pena enu makaya mai tauna bena dari vatu, au dau varogo na Radio Fiji One, me sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.